Menurutmu, lebih besar mana, cakar elang atau cakar beruang? Mungkin kamu akan menjawab tentu saja cakar beruang. Namun faktanya, ada elang yang besar cakarnya sama dengan cakar beruang. Ia adalah Harpy Eagle atau elang Harpy. Dia adalah elang terbesar dan terkuat di dunia. Walau mereka yang terbesar, tapi mereka juga gesit dan cepat. Ukuran cakarnya bisa mencapai 10-15 cm, sama dengan ukuran cakar beruang grizzly. Harpy Eagle bisa mencapai berat hingga 30 kg. Elang ini biasanya memangsa monyet, possum, dan lain-lain dengan membawa mangsanya terbang. Lebar sayapnya bisa mencapai hampir 2 meter. Mereka bisa terbang hingga kecepatan 80 km per jam. Tapi sayangnya jumlah mereka sudah berkurang drastis karena banyaknya aktivitas manusia yang merusak habitat mereka. Bagaimana menurutmu?